Oh, lami, emang bisa sholat? Lah bisa sholat baca. Ngaji berarti bisa? Lah baca ya bisa baca alhamdulillah. Gimana baca alhamdulillah? Terus. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Malu orang kagak goblok. Mantau goblok. Lah emang lu pangkat apa merek stempel lu kagak ada pangkat. Mantau si Sakam guanya gua set si Sakam dulu tadi. Ini setan teh bukan kunai kuku di kudu ditimpa palanya. Ngejeblok bohong. Bininya, lu kayak rojok, berapanya lu ceburin kemana suruh mantau gitu. Ya lo rampok segala paru-paru dan orang di pasar minggu udah kayak kebo gila kesenangan bohongnya. Halo guys, selamat siang semuanya. Bersama saya Ale dan di samping saya ini siapa namanya? Di dalam no, nyari di dalam. Siapa yang di dalam? Oh, ya. Empo namanya siapa? Si Lami. Empo namanya Lami. Oke. Empo Lami usianya udah berapa? Ada 25 tahun. 25 tahun Empo Lami. 25 tahun guys. 25 tahun Empo Lami hidup di dunia. Empo Lami udah punya anak belum? Kagak punya anak. Agak punya anak. Laono Ponaya, Ponaya Bang Naya. Punya anak perempuan nama si Rosida lagi saya tinggal di Tambun. Oh, di Tambunnya di mana? Tambun situ mari-mari matinya di pendem di Tambun. Oh, Waktu zaman sama si siapa? Dulu, dulu. suaminya. Tar dulu. Siapa gimana? Ya, Yang anak, anak. Anak. si Rosida matinya di Tambun. Terus Punya anak perempuan tadiannya masih Rosida. Oh, punya anak perempuan Empo Lami. Saya tadi tinggal di Tambun. Oke. Mari-mari pada dioper ke sini. Dioper ke sini kayak bola Iya, gitu. Dioper dari operan dari Tambun. Berarti Empo Lami dulu punya anak, terus anaknya meninggal. Enggak, namanya si Rosida. Namanya Rosida. Waktu umur Empo Lami? Pada 25 tahun. Oh, 25 tahun Iya, waktu mas itu. saya pada meninggal. Oke, kalau anak kedua? Nggak, punya anak satu doang. Oh, punya anak satu doang, berarti perempuan. Namanya si Rosida. Semoga beliau Itu anu. Iya, itu, udah si nanti ini, anu. Dia lagi dibakar, tenang. Dia ini kita mau nanya-nanya Empo Lami, banyak ini fans-fans Empo Lami yang pengen tahu kehidupan Empo Lami. Nah, dulu Empo waktu muda, bener gak? Nikah, pernah nikah berarti, Po? Pernah nikah berarti? Ya nikah di Tambun, di bawah di Tambun. Oh, nikah di Tambun. Oke, Nah, saya mah tinggalnya tadinya di sini. oke. Lama-lama dia tinggal. Lama-lama dia ninggal. Emang aku. Terus Empo Lami Kalau orang tua saya tadinya tinggalnya di sini. Oh. Kalau oper-oper kadang-kadang ke Tambun. Ke Tambun. Empo Lami kenapa sih Empo Lami sering marah-marah mulu? Nuh, banyak netizen yang nanya-nanya. Saya cuma barang-barang. Ah, duit. Lah kemarin ini duit apaan sih boy yang ngasih duit. Boy. Kata si boy dia ngomong begini katanya, kata si boy. Boy. Saya dibawa ke Tambun, kata dia entar kalau saya punya duit, saya nungguin bang di Jakarta di kota. Oh. Baru saya titipin uang itu, kata dia bakal ngirimin marga keluarganya dia, kata Marga dia, keluarganya. keluarga saya, keluarga Iya. saya. Bakal untuk keluarga saya. Nama Empo Lami lakinya siapa? Hah? Nama Empo Lami lakinya siapa? Siapa? Iya, aduh. Laki mah kagak laki, cuman di sono lagi pada kerja, kerja sama. Kerja sama. Iya, kerjanya kerja sama, bernama si Boy. Boy gitu. Ya, jadi emak saya jahit karung, si Boy jahit karung, langsung saya mulung, saya di komplek-komplek. Tadinya di Jakarta, sono bagian kota. Kalau Tanjung Priok? Ya di Tanjung Priok bagian operan pasar bagian Jakarta situ. Kalau Pasar Rumput? Dipindahin di bagian kota katanya, bukan ke pasar rumput lagi. Sekarang udah dioper ke Jakarta kota. Kalau misalnya itu kan Empo Lami kan disebut sering tuh viral-viral rame-rame dengan kata-kata mantog. Mantog itu apa Empo Lami? Kalau ke pasar rumput udah nggak lagi ke pasar rumput. Sekarang ngopernya kota Jakarta. Oh, sekarang oper kota Jakarta. Iya, bagian markas Jawa, sono bara. Kemarin ini dia si Endri katanya. Si Endri tinggal di markas Jawa, si Ambo Ambo, si Tika baru tinggal di Jawa, sono tanah Jawa. Mari-mari di tanah Jawa tahu kenapa tahu tuh anak berdua-dua katanya anak si Tarmi, anak saya. Si Endri sama si Tika dia mau orang ada anaknya udah dua dari keturunan Jawa. Dari keturunan Jawa. Iya, di Jawanya Jawa si Tarmi. Oke. Berarti Polami dulunya sering ke Jakarta ya, Polami. Jakartanya di mana? Jakartanya bagian pasar Minggu. Pasar Minggu, teman-teman. Tapi kalau ini kan ada ya, maaf ya teman-teman, buat teman-teman yang belum tahu, ada ibunya namanya Waeja. Kalau Waeja itu siapa? Seja namanya itu mak saya. Katanya Saya punya emak. Namanya Waseja. Iya, kerjanya sama emak saya tadi. Tadiannya siapanya? Wa Polami. Iya, emak saya. Polami kerjanya sama Waseja gitu. Iya, yang bawa dia katanya gini, kata si Boy katanya. Ayo Mpok Seja, kata saudara-saudara, ayo kita angkutin ke Jakarta, kita oper-operin ke Jakarta. Kayak kayak bola merenya di do, Oper suruh pada kerja di Jakarta, ya lama-lama pada kita. Kalau itu oke. Polami berarti ada saya ngeliat Polami punya anak laki-laki namanya Sunaria. Sunaria itu siapa? Nama Sinaria, Iya. nama Sinaria, Cina Menteng Raya, apa si Raya, si Raya, meren. Naria. Bukan nama si Sunaria, namanya si Raya. Meren kan ada si Raya no namanya. Iya, si Raya itu anak Polami bukan? Si Raya. Iya. Bukan, anak nenek-nenek dari Bebakan kali itu. Nama si Raya, si Raya. Lah, Ada namanya si Raya Raya itu dari Bebakan. Yang laki-laki itu siapa anaknya? Laki-laki namanya anaknya si Rudi, lakinya nama lakinya si Mana-mana nih Rudi. Nama anaknya tuh dikawin si Raya. Langsung sama emaknya tuh empok apa ya tuh emaknya lagi namanya. Ah, Ya. si Suwanda. Kalau Suwanda Suwanda mah kagak ada nama si Suwanda. Dulu. Itu mah bukan si Suwanda, si Adik. Nih, dia kan punya makeup salon Nenek Lema, namanya si Adik, bukan si Suwanda. Dia mah kalau si Suwanda bukan nama si Suwanda. Enggak, ini Polami banyak yang nanyain sama Polami. Kenapa Polami ngomong oh buset? Kalau buset itu apa? Gak tahu ngomong apa. Polami kan sering ngomong buset gitu. Itu mak saya kemarin ini di dalam rumah. Langsung dia dianggapnya perampokan. Lama-lama ya dikerjain sama orang. Saya punya emak. Polami pasti punya Dari emak. kota Jakarta, iya. Lama kerjanya di Jakarta tadiannya. Mari-mari dia kerja di Jakarta dikerjain orang. Mungkin begitu dia kerjain kata saya lah. Tahu saya mah kagak nyuruh. Lama-lama dia diringkus di dalam kamar katanya. Saya mah lagi mulung, ceritanya saya lagi mulung. Langsung dia bawa ke Teluk Ampel. Ada besinya di Teluk Ampel, langsung dipasukin ke besi Teluk Ampel. Kan di sana ada besinya tuh ya, gerbangnya besinya. Masuk dia ke dalam, kata langsung di dalam dikerjain. Ayo udah baru bawa balik lagi aja katanya ke negara tanahnya, kata nggak usah tinggal di Teluk Ampel, kata dia gitu. Oke, berarti Ada besinya kan di Teluk Ampel. Masuk ke kamar ke Teluk Ampel, langsung lumpuh orang tua saya kayak Mak Oco begitu lumpuhnya. Kedua Mak Oco, maknya syukur nain syukur tubi. Oh, itu Lumpuhnya, iya, teman-teman. Lumpuhnya teman-teman teman-temannya syukur nain, emaknya teman-temannya syukur tubi, namanya Mak Oco. Boleh jadi Polami sebutin Kurnain Kurtubi timpah palanya itu. Oke, berarti masuk Jadi bener dong ini, di konten. Jadi sakitnya lumpuh. Jadi jasadnya tuh syukur nain syukur tubi, makanya jasadnya sukmanya ke mak saya langsung lumpuh begitu. Padahal mah mak saya yang kerja mah, kalau syukur nain mah syukur tubi udah kagak kerja, dia mah udah almarhum di Jati. Langsung maknya juga udah almarhum, langsung mak saya jadi gejala sakit. Langsung nyusul mak saya belakangan tuh, jadi nemenin maknya syukur nain syukur tubi mak Oco. Kurnain Kurtubi, Mak Oco itulah teman-teman yang disebut-sebut Iya, Polami. Mak Oco, Mak Oco, jadi Mak Oco. Polami nyebutin Kurtubi Kurnain itu karena itu ada sebab, ada ceritanya. Ya kan. Nah, ada lagi banyak nih. Masih ninggal dia pasukan kok segitu tuh kamarnya. Langsung ditutupin segitu balsemnya. Itu mereknya udah bongkar. Betul. Dulu Dilihat di dalam. Dilihat di dalam tuh cerita mungkin dia bongkaran dari Gong Cai situ. Selan Gong Cai kali bongkarannya, langsung ini pindah ke sini. Langsung lihat ada buntutnya. Bongkar-bongkar, lempar-lemparin tanah di dalam. Ah, di dalam apa? Lubangnya. Emang ada apa? Ada lubangnya dalam. Oh, di dalam lubang ini ada Iya, lubangnya. ada lubangnya. Lubangnya apa? Bentuk tikus. Berbuntut. Berbuntut tikus. Iya, di dalam. Iya. Bongkaran di Gong Cai kali, dibongkar di Gong Cai-nya. Nah, Ini orang tua saya tahu, orang tua saya mau dioper kemana tahun ini. Nggak tahu Karena polanya. orang tua saya kan kayaknya tinggal di sini, langsung dioper kemana lagi, dia malah lain lagi kok operannya. Nah, netizen banyak yang bertanya-tanya sama di konten kita nih, Polami. Kenapa Polami nyebut si Sakam? Buset, bola si Sakam. Itu apa? Si Sakam itu siapa? Tahu, saya kagak kenal nama. Masa kagak kenal? Kan Polami sering nyebutin Sakam. Ini kalau orang tua saya ini nggak tahu udah putranya dioper kemana atau kemana. Si Sakam. Tinggal orang tua saya. Si Sakam. Iya, tahu kemana. Oh. Hampir ada tiga, hampir ada tiga. Hampir ada tiga? Iya, jatinya hampir operan tiga. Jati. Jati apanya itu jati? Kuburan, tuh kuburan kan ada pemakaman. Kuburan ada pemakaman. Kan kuburan yang ujung tuh ceritanya. Ya dan kan kalau kubur kan karena ada jatinya, ada tutupnya tuh. Betul. Dan nanti dia bongkar, diubah lagi. Jadi berubah karena cabutan surat. Betul. Nah, ini dia ini bongkaran lagi. Ini orang tua saya dioper lagi. Kemana opernya? Tahu kemana tuh orang tua saya? Cari-cari di dalam kagak ada. Nah, berarti pergi kali nyari duit. Kali, pergi kali dia mah. Polami pasti punya. Kayaknya itu ada. Polami kan punya cucu. Itu ada tikus-tikus gitu. Emang sering. Banyak. Polami sering lihat, dapat lihat. Iya, ngeliat pas itu waduh itu tutup kanan, tadi lempar-lemparin. Tadi lihat ngunjung tanahnya. Si Raya itu kan punya anak. Mana si Raya? Si Raya, anaknya Polami. Ini bongkaran. Enggak, Polami kan punya anak. Si Raya kan. Si Rosida, saya punya anak. Lah, kalau si Sunaria? Bukan si Raya, si Rosida. Oh, si Sunaria itu kan punya anak nih. Iya, punya anak. Siapa? Si namanya si Gilang. Si Gilang. Iya. Siapa Gilang? Tahu. Kan cucu Polami juga. Itu udah dibongkar, bongkar di dalam. Lah, nanti lah. Ini pemakan kuburannya nanti dia. Dilihat dulu di dalamnya. Tikus apa apa? Di dalam. Dilihat banyak. Itu sepiteng. Iya kan? Sama yang bongkar lagi dah di dalam. Lah, jangan, itu sepiteng. Ntar yang dilihat bukan tikus, kuning. Kuning. Belum lagi. Kalau anu tanah dilempar-lemparin sama bentuk duduk-duduk-duduk tangannya kayak pakai sarung tangan gitu. Emang? Iya. Duduk, duduk, duduk. Iya, kata saya, ini kok ada buntut, ada lubang. Tidak. Oh, Berlubang, lubang. Berlubang. Dukur-dukur tanah mulu orangnya teh. Emang. Iya, kata itu. Pakai sarung tangan. Tapi kita nih, kita dikasih baju. Nih, kita kan dikasih baju nih sama orang Bali. Thank you gitu. Bilang orang Bali, thank you orang Bali. Iya, Makasih gitu. ya terima kasih gitu. Semoga sehat selalu. Ya, baik lagi. Oke, banyak nih Polami yang pengen kita bedah dan kita cari tahu fakta apa kisah-kisahnya Polami. Kenapa Polami ini sering mengatakan kata-kata yang kasar kayak buol, rojok. Itu apa Agak itu? nih masalahnya, Mas, saya kan tadi yang tinggal di sini. Saya bersama orang tua saya. Sama orang tua saya meninggal. Kita jadi batu-batu aja saya. Batuk-batuk aja. Polami emang nggak berobat. Orang tua saya matinya Kenapa? Gejala kayak mau cok kali sakitnya. Gejala apa? Gejala asma juga kan, mau cok sakitnya sakit asma, gejala asma, sakit asma, penyakit asma. Batuk-batuk kan kalau penyakit asma, sakit asma. Sakit asma. Wah, cuma dulu ayah ngurusin pernah di koper gue, buset, Emang sakit asma. Siapanya? Mau Moco. Dia mah jadi kunain tubuh. Saya kan dulu pergi ke kopro ke Grempil, diajak aja. Syukur nain, syukur tubi, ma oco, pada ke kopro ke Grempil. Polami, kalau Ngurusin mah ojo. Polami, nanti kalau misal Buat. Iya, Polami, nanti iya, Polami, nanti kalau misalnya ada yang mau ngasih uang ke Polami, terus harapan Polami ke depannya pengen apa gitu? Wah, nimbang. Dua karung, tiga karung. Langsung saya pergi ke depan. Soalnya di depan diterima, kata dua karung, tiga karung, ibu pergi. Oh, oke, entar Nah, dulu. kalau ada satu dua punguti. Oke. Berarti Polami selama selama ini, Bayaran timbangan. Ya berarti Polami selama ini mulung nggak? Mulung. Mulung. Aja iya. Berapa penghasilan mulung sehari, Polami? Sehari ya kagak ada penghasilan, paling gak dapat. Ya dapat kadang kadangnya 20. 20. Paling banyak berapa? Ya nggak banyak lah. Berapa? Misalnya 100.000 atau 200 Ya ribu. 100.000 mah dapat dah kalau 100.000. Berapa hari? Ya kalau makan 100.000. Iya. Ya kagak berapa hari, masih dapat 3 hari, 4 hari. Dapat 3 hari, 4 hari. Masih dapat 4 hari, 3 hari. Masih dapat 5 hari masih makan. Cukuplah 100.000 ya. Berarti Polami Tunggu. Iya. Itu berarti Polami sering mulung ya? Mulung apa aja, Polami? Mulung. Mulung apa aja? Iya. Mulung apa? Mulung Aqua. Mulung Aqua. Oh, berarti Polami iya, jangan ditekep ke sini. Biar ini suara yang ngomong. Aku batuk batuk mah. Oh, Emang Polami sakit? Agak sakit asma, jadi asma. Bukan asma, itu masih sengaja. Polami sering ngirup-ngirup asap, ya kan? Iya, saya mah ngebakar-bakarin sampah. Iya, kenapa Polami sering bakar-bakar sampah tetangga gitu? Iya, anu, habis kan begini takutnya. Sampah dia kagak ada pembuangannya, dia kagak tahu lah, langsung saya buang bakar. Wah, jenius, bro, jenius sekali, bro. Beliau ini mempunyai inisiatif daripada sampah tidak Itu kagak kebakar. Jadi kagak kebakar, lebih baik yang bakar daripada sampah itu bisa mencemarkan lingkungan, lebih baik dibakar. Iya. Benar, Polami, bisa dibakar, Polami ya. Berarti Polami ini orangnya walaupun sableng-sableng begini, kalau kan istilah sableng itu sering marah-marah, berarti Polami ini orangnya peduli terhadap lingkungan agar lingkungan kita ini tidak tercemar dengan sampah. Tapi asapnya tercemar juga, Polami. Kita pada kena keasapan tetangga. Nah, saya anu kalau ngebakar saya kena itu asap ke muka-muka saya kalau Kenapa? lagi ngebakar. Kena muka. Iya, anu kan berobat sampah-sampah. Oh, sampah-sampahnya diobat. Kenapa Polami mau ngebakar sampah, Polami? Polami, kenapa? Batuk kalau anu. Batuk. Polami, kenapa? Polami, halo. Ini kan banyak juga nih penonton-penonton Polami, penggemar Polami. Polami banyak yang nanya juga nih, titipan tanya dia nih, Bang, Polami itu sukanya makan apa sih? Sukanya makan apa? Saya kagak makan apa-apa, cuma beli mie doang dua bungkus makannya. Oh, berarti Polami suka mie. Mie belinya dua bungkus. Nasi doyan enggak? Kadang-kadang beli nasi sebungkus, mie dua bungkus. Udah kagak makan apa-apa lagi. Ini jam tutup, ini jam tutup. Kalau Ah. makan apa-apa lagi nih, kalau beli beli mie dua bungkus, nasi sebungkus, kalau makan. Ya, beli kopi susu satu, sama gula putih satu. Udah makannya begitu doang, kagak makan apa lagi. Polami mau makan ayam enggak? Lah, kagak tahu makan ayam. Mau enggak? Enggak, saya mah kagak dah, kagak makan ayam. Maunya Nggak mau. apa? Bakso. Dosen kan kemarin tukang bakso juga ngomong sama saya kemarin Polami Bakso. bakso doyan. Ya beli bakso doang. Oh, Kadang-kadang bakso. Oh. KFC. Iya, makan bakso. KFC kan ayam goreng. Lah, kalau ayam goreng mah kagak makan. Kenapa kalau nggak makan? Lah, kagak beli, kagak Ya. tahu beli ayam goreng. Ya, mau nanti kalau ada yang mau beliin ayam, mau nggak dimakan? Lah, kagak dah, udah enggak kagak makan-makan. Sakit. Nggak mau makan ayam, Cuma minum doang. Sate, Sate ayam, cuma sate ayam doang. Sate kambing. Kambing mah belum pernah. Mau nggak? Kagak dah. Kenapa? Enggak mau kalau sate kambing, kagak mau sate domba juga kagak mau. Kagak mau sate domba. Iya, paling dia makan satenya sate ayam. Sate ayam domba gitu. Sate ayam doang. Oh. Berarti Yang Kecil-kecil itu satenya, itu sate ayam. Ya. Kagak tahu makan daging. Ah. Atau makan daging. Kagak makan dedagingan. Iya, kagak Oh, berarti makan Polami selama ini nggak mau makan dedagingan. Iya. Kalau mau makan dedagingan kenapa? Ya kagak makan dedagingan dia. Ngamuk apa? Oh, sembuh kah? Kagak tahu makan dedagingan. Heeh. Nih, Polami, kan rumah Polami kan Makanya itu Bang Ayam. Ya, nih Polami kan ada orang baik gitu ya, sampai direnov rumah Polami, sampai dibeliin keramik, kasur, sampai balik, sampai beliin baju, bajunya Polami, sendal, segala semuanya dah kebutuhan Polami. Polami seneng nggak? Polami seneng nggak? Seneng apa baju? Nggak dibeliin baju, rumah di keramik, sampai ya diberesin lah rumah Polami dan kebutuhan Polami juga dikasih. Seneng nggak? Hah? Seneng nggak? Seneng Senengnya kenapa? baju. Iya. Nih, kemarin ini je saya punya androk. Ininya buka, ininya tutup, ini buka, buka ini. Androk. Biar supaya dua. penonton lihat. Iya, androk dua. Iya, ininya buka biar penonton lihat. Androk dua. Tuh, kalau pakai androk. Tadinya saya pakai androk dua, pakai androk. Androk itu apa? Androk gitu. Pakai Oh, roh. rok, iya, pakai Panggilannya rok. Gitu, rok. iya, pakai rok. Tapi Eh, lama-lama makan gak punya. kenapa nggak punya? Berada diambil berapa nggak punya. Ya. Katanya dia pada kagak punya baju, saya langsung saya pakai androk dia, androk saya. Gitu. Betul. Apa Lami? Ada yang nanya juga. Ini nih, menurut fakta, bukan barang. Menurut berita, ini dari tetangga-tetangga. Polami sering nyanyi ya? Dah kagak tahu nyanyi saya. Hah? Dah kagak tahu nyanyi. Lah nggak tahu nyanyi. Kagak saya. Dah kagak tahu nyanyi. Saya. Polami kan bisa nyanyi. Dah kagak tahu nyanyi. Oke. Polami punya artis idola nggak Polami? Kagak tahu. Siapa Kagak tahu artis? nonton, kagak tahu nonton artis. Artis. Polami mau nonton artis nggak? Artis. Mau nggak nonton artis? Gak tahu. Oh, Kagak tahu nonton penyanyi saya. mah. Polami Orang mau di tadi. rumah. Waktu aja saya. Oke. Polami mau nggak ketemu artis? Dah kagak tahu nonton. Ntar kalau artisnya datang ke sini, Polami mau nggak? Ya kagak mau, saya mah kagak tahu nyanyi-nyanyi, lagi ngurusin kerja. Oh, emang kerja Polami apa kesibukan sekarang? Sekarang Malu, kan? kerjanya iya. Iya benar. Berarti dia kalau misalnya artis datang ke rumah Polami, Polami nggak mau gitu. Ya terserah dia mau pada datang ya terserah, kagak ya terserah. Ya terserah benar. Benar juga sih, benar juga kata Polami, terserah dia, hak dia ya. Betul. Terserah pada dia mau datang ya terserah, mau kagak ya terserah. Polami lahir tahun berapa? Lelaki ya? Nah, tahu tahun berapa kan? Orang tua saya tahun berapa? Polami lahir tahun berapa? Tahu ya tahun berapa? Tahu. Dua. Tahun berapa Polami? Tahu tahun 45 apa tahun Tahun 45, teman-teman. Polami lahirnya tahun 45. 45. Kemerdekaan Indonesia itulah kelahiran Polami dan kelahiran bangsa Indonesia. Ih. Semangat terus Polami ya. Polami, kita kan di sini kan banyak yang nanya-nanya nih kemarin netizen. Kenapa sih Polami marah-marah mulu? Kenapa sih Polami sering amuk-amukan mulu, sering apa ngegedigin tembok, ngegedigin kaca? Anu, bangku saya merah, di tanahnya tanah merah, bukan marah-marah. Beda. Ya, nih bangkunya 4 ceritanya bangku merah dia, itu di tanah merah. Tanahnya tanah merah, bangku Polami merah tanahnya tanah 4. merah. Iya, kan saya keluaran dari tanah merah. Tanahnya. Bukannya marah-marah, tanah merah. Oke. Enggak, kemarin Keluaran dari kota Jakarta kan tanah merah aja di Jakarta tadi aja pemakaman kuburan dari almarhum di pusatnya di sono kali tanahnya. Langsung orang tua saya balik dari tanah merah, langsung Balik? meninggal. Meninggal. Meninggal, langsung bangkunya dicabut 4-4. Sama siapa? Ada 4-4, nggak tahu saya kayaknya ngambilnya. Ada 4, jadi itu di tanahnya tanah merah. Bukan marah-marah, tanahnya tanah merah. Oke. Dari Jakarta kota. Kan di kota mah tanahnya tanah merah itu, leluhur tanah merah. Leluhur tanahnya tanah merah. Nih, Bukan tanah hitam. Oke, Polami. Ini banyak yang nanya nih. Ini emang rumahnya Polami juga? Iya, tadinya emak saya tinggal di sini. Mari-mari dibongkar semua listrik-listrik itu. Ini. Karena ada kunci kuda-kudanya di situ. Kunci tadinya. kuda-kuda. Iya, juga ada alba melati, Alba dibawa melati. Dari Jakarta. Saya kan di Jakarta punya lima alba, Emang? Penjualan alba lima. Lah. Nih satu alba, dua alba, tiga alba, empat alba, lima alba. Alba, Alba itu apa? Alba jam. Jam. Oh, Alba Jam. itu jam, teman-teman. Nih di Jakarta ada tuh yang begini jamnya tuh, yang segi empat. Itu alba namanya, melatinya kadang-kadang jadi Oh, melatinya diambil. Kan berbunyi cuma tik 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 kalau ada. Ada berbunyi, ada dua pusat kali itu, ada dua pusat. Oh. Kalau nggak salah ada dua pusat kali. Dua pusat ya? Enggak, berarti ini rumah Polami juga. Terus Ini mah hadiahnya, tapi sekarang diganti kuncinya. Diganti kuncinya. Oke, berarti teman-teman benar. Nah, kalau yang rumahnya yang gubuk itu, Yang gubuk mana? Ini Itu baru-baru dibikin. Baru-baru dibikin sama Lah, sama yang di dalam rumah. Dalam rumah sini. Oh, berarti Polami misah gitu. Iya, jadi pada misah. Jadi pada misah gitu. Misah rumah. Misah rumah. Oke. Banyak nih pertanyaan-pertanyaan netizen atau penggemar-penggemar Polami juga ya, bisa disebut penggemar dah, followers dah. Banyak yang DM saya juga, "Bang, coba tanya Polami itu sering dulu dulu dulu." Oke, banyak banget ini netizen-netizen yang banyak bertanya ke saya, "Bang, kenapa sih Polami Kayaknya sering" udah diganti ya pintunya. Pintunya udah diganti ya ini. Kayaknya diganti. Iya, udah. Ini diganti kayaknya pintunya nih. Ini kuncinya ini udah diganti sama lagi. Pintunya Iya, udah. Terbongkar. Ya udah, duduk sini sini. Woi, duduk lagi, duduk lagi. Lagi udah. Masuk ke dalam, sono dicari lagi. Ada apa kan di dalam? Ayo di dalam diganti lagi tuh. Oh, diganti lagi. Diganti lagi. Udah berubah, udah busur-busur kayaknya sih udah dibongkar. Oke. Gantian bongkaran, bongkaran itu. Oh, bongkaran. Ada pintu bongkaran langsung yang udah ropo dipasukin, diterapin lagi, yang bagus ditarik, Ditarik, tarik diganti pintunya. Ditarik, diganti sama pintunya. Dia juga risik-risik itu juga diganti lagi. Yang cakep dibongkar, langsung dicopokin lagi, diterapin lagi. Jadi di oba udah diganti baru semua. Lu oba, Kalau nanya nih, Polami kan sering ngomong pangkat-pangkat stempel. Pangkat itu apa? Bukan pangkat, angkatan laut, angkatan darat. Angkatan laut di pelabuhan, angkatan darat itu pangkatnya. Jadi dia melayar di pelabuhan, bagian pelabuhan. Kunci-kuncinya mungkin dioper ke pelabuhan. Jadi dia punya kunci dioper ke pelabuhan, bakal kunci pelabuhan laut. Berarti Pernah ada ular laut kemarin di sana di pelabuhan. Polami. Banyak. Operan pelabuhan, diganti pelabuhan. Polami tahu nggak presiden sekarang? Bukan ini, buka, buka. Nah, kalau presiden mah saya kagak tahu masalah presidennya. Ya, presiden sekarang. Iya, kagak tahu, udah saya ganti. Prabowo. Iya kali. Prabowo Subianto. Iya kali, saya kagak tahu. Polami kenapa sih? Semua jadi diganti semua, baru roboh semua. Oh, pada Kayaknya diganti ini semua. pada diganti semua. Langsung yang udah tua, Oh, oke. yang kayu-kayunya yang udah tua, dioper. Yang baru dicopokin, yang udah roboh diterapin. Jadi ganti baru rumahnya. Oke teman-teman, karena berapa menit udah, Bi? Coba lihat dulu. Tapi Kan dulu saya saya batuk-batuk aja. Polami bakar sampah. Ah, gua kagak punya baju. Ini baju baru kemarin. Dari siapa? Jalan kemarin bawa baju. Siapa yang mana namanya? Itu. Iya, orang baju di rumah pada anu, udah pada celana aja punya dua tuh ya celana. Karena di sini lagi ajan, kita break dulu. Ajan ya, Polami. Ajan. Polami, entar kalau Polami kalau Lah, kemarin aja pakai anduk dua. Andruk. Iya, ini pakai anduk. Badan. Jadi batuk-batuk aja ya. Ajan, ajan dulu ya, ajan zuhur. Itu dia kalau sembahyang johor usoli ya fardol maghrib. Nah, iya. Usoli pargol usoli fardol johori rokaati mustaqbilati adanillahi wa ta'ala Allahu akbar baca. Ah, Polami mau Itu umroh. dia, iya, Allahu akbar kabiro walhamdulillah kasiro wa subhanallah. Bukoto wa asila walillahi ta'ala Allahu akbar. Sembayangannya itu kalau anu tengah hari baca. Polami emang bisa sholat? Gak bisa sholat baca. Ngaji masih bisa? Lah, baca ya bisa baca alhamdulillah. Bismillah. Gimana baca alhamdulillah? Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Apalagi selain Al-Fatihah Ya udah. yang Polami bisa? Bisanya tabang sepotong-sepotong doang baca. Apa? Ulu? Kulhu ya bisa. Gimana? Bacanya tabang kulhu Allahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Oh. Berarti Al-Fatihah bisa, Kulhu bisa. Iya, alhamdulillah kulhu. Ya kulhu berbina ya. Kita ajan ya, kita ajan ya, kita break dulu ya. Dan Break dulu. Banyak orang. Banyak orang banyak. Polami, rolling, action. Kita mulai lagi. Kita mulai lagi. Tanya jawab. Ah, Polami. Cara sholat. Cara sholat. Tadi ada ajan dulu ya. Tadi ada ajan, kita break dulu karena ajan. Kita sholat dulu, kita lagi yang sholat ya kan. Ada ajan. Ajan juhur ya, Polami. Polami tahu kan ajan juhur ya? Ajan lohor, moron lohor. Lohor itu bahasanya Lohor, ajan lohor. Juhur. Lohor. Caranya gimana sholat Polami? Enggak, udah. Tahu gua sholatnya gua emang gua belum megang surat sholat. Kagak megang surat sholat. Kagak megang surat sholat. Ada suratnya, ada suratnya sholat. Enggak ada. Emang ada, Polami ya? Nggak ada surat. Ya ada memang. Kalau ini berarti dulunya sering pernah ngaji nggak sih waktu muda? Oh, ngaji alif-alifan anu pada ngaji. Kayak anak-anak begitu pada ngaji, iya dulu pernah. Ngaji Diajarin apa? Ngaji-ngaji. Sama siapa gurunya? Gurunya ada gurunya, guru ngaji. Namanya siapa? Namanya tahu siapa tahu ya guru ngaji. Ngajinya apa aja, Pak? Ya diajarin tabang alif-alifan. Masih apa? Alif-alifan. Ya tahu gurunya siapa tahu diajar-ajarin asal itu ngaji. Alif gitu ya. Iya segala alif. Ba. Diajarin sama guru-guru anu pengajian. Pengajian anu Al-Qur'an. Pengajian Al-Quran. Iya ada guru Al-Qur'an. Diajar-ajarin di guru Al-Qur'an. Waktu zaman Polami masih Waktu zaman dia lagi hidup. Iya, waktu Diajar-ajarin ngaji. Iya. Pada ngaji. Anak-anak gitu. Ayo anak-anak kita pada ngaji sono katanya kita anu ke guru agama. Oke. Berarti Polami itu Ada dulu guru agamanya, ada guru pengajiannya. Pernah masih ingat nggak apa yang pernah pengaji alif, ba, ta? Iya, Apa lah? Ngajinya alif, ba, ta, sa, jin, ha, ho, jal, ija, ro, je. Sin, sin, sot, do, to, ijo, ain, ogin, pa. Qaf, kaf, lam, mim, nun, wawu, ha, lam, alif, anja, iya, wa, salamun, biroiri, ajamain, amin. Amin, keren. Bacanya, Nama ilmu itu nggak pernah, ilmu itu nggak hilang ya, bener ya. Baca. Ilmu itu nggak hilang ya, bener Polami ya. Masih tetap masih ingat Polami dengan huruf-hurufnya gitu ya, Polami ya. Keren Polami. Ternyata Polami bukan cuma hanya terlihat dari luar marah-marah gimana gimana, enggak teman-teman. Aslinya Polami itu lemah. Udah kagak anu, kagak tahu marah-marah. Dia mah orang tadinya orang tua saya di Tanah Merah tinggalnya di Jakarta, bukan marah-marah. Jadi suratan di Tanah Merah, kota Jakarta. Mari-mari bukannya marah-marah, suratan Tanah Merah di Jakarta kota. Marah-marah mah kagak, itu suratan Tanah Merah, bagian kota Jakarta. Oh. Tinggalnya di Jakarta. Kan kalau kayak gini nih, Saya baru kerja aja sama mak saya dari Jakarta. Empok Umi, Encing Sali, si Juni, si Sardi pada di Jakarta. Mak saya di Tanah Merah bagian Jakarta kota. Berarti Polami nih selain Polami apal ayat-ayat, Kalau marah bukan marah, Tanah Merah bagian kota Jakarta. Mari-mari dia mati meninggal almarhum di Tanah Merah. Enggak, dulu kemarin kan Polami itu kan pakai nerap keramik, nganuin rumah. Kenapa Polami nolak pemberian kita? Ada apa? Kan kita baik, mau pada mau ngasih ini, mau ngasih itu. Kenapa Polami enggak? Kenapa Polami marah-marah gitu? Marah-marah mah kagak marah-marah. Kenapa? Ya, dia Protes. kagak marah-marah. Iya, Protes. cuma dia ngomong begini. Loh, kok katanya dia di Tanah Merah katanya pada mati meninggal almarhum katanya. Habis dari kota Jakarta katanya. Mari mau kok pada ngebras, pada jepras semua katanya ngomong dia. Kata dia, Sekarang Tanah Abang. Oh, begitu Polami. Kata dia baca, bukannya marah-marah. Berarti Polami enggak kemarin berarti Kok kata dia kok pada mati semua kata dari Tanah Merah katanya kok. Kata dia, lah kan tadinya berdua tinggal di Jakarta kota. Kenapa Polami kemarin tuh Ya dijemputnya dia pada waktu itu, waktu dia kenalan. Dia dari Rengas Dengklok, jemputan Rengas Dengklok. Kata dia ngomong begini, nih saya dari Rengas Dengklok, katanya tuh orang saudara-saudaranya, saya ajak ke Jakarta. Langsung pakai sebis mobil. Ayo, Pok, kita berangkat aja ke Jakarta, soalnya daripada kita tinggal di kampung, katanya. Di kampung kita kagak ngenain, kata urus-urusan mending kita bawa pergi aja ke Jakarta, ke kota, kata dia begitu. Kata ngomong kata dia. Hari-hari berangkat orang tua saya ke Jakarta. Dari Jakarta kata dia begini, udah, Pok, katanya kerja di Jakarta balik aja ngampung dulu katanya. Kata di rumah katanya. Tahu ada apa katanya saudara-saudaranya katanya begitu. Langsung dari balik dari Jakarta ngampung ya meninggal almarhum. Ada lagi pertanyaan netizen, Polami. Kenapa Polami menyebutkan namanya Babakan Asem? Ada apa dengan Babakan Asem? Ah, di Babakan Asem. Di Babakan Asem operan. Dia tinggal lagi di Babakan Asem. Tadinya pada dibawa-bawa mungkin. Jadi dia bilang bicara begini, saya di Babakan Asem kagak betah ah, katanya. Lebih baik tinggal aja di kampung Teluk Bango aja, kata dia begitu. Iya, katanya. Jadi saya kagak mau kata kalau tinggal di Babakan Asem, kata lebih baik saya tinggal di kampung di bagian Teluk Bango aja, kata dia. Ada lagi? Langsung dia pada tinggal di Teluk Bango. Kagak Oh, di berarti Babakan Asem. berarti ceritanya dulunya tinggal Babakan Asem. Ya tadinya kan dia baru tinggal di Babakan Siapa Asem. dianya? Pada kagak betah. Siapa? Nah, si Juni dibawa-bawa si Sardi, Encing Emi, Encing Sali, pada kagak betah. Pada balik lagi. Tarik balik lagi ke sini. Saya mau ketemu kalau tinggal di Babakan Saudara-saudaranya Asem itu ya? kagak mau dah. Berarti saudara-saudara Polami juga itu ya? Iya, Juni, saya. Sardi itu. Iya. Ya langsung kan yang ngebeling tadinya si Lood, si Leha, saudara nenek Emi, adanya Empok Emi, empoknya Empok Emi, Empok Emi ini. empoknya Iya, maunya. Si Lood iparnya tuh si Leha adiknya nenek Emi. Dan itu mamanya Encing Emi, Encing Emi, Encing Sali. Itu di pantai. Belingnya, iya belingnya. Beling. Iya belingnya di depan, di bagian di depan, dioper ke depan itu. Oh, beling rongsoknya itu. Rongsoknya dioper ke depan. Iya. Ada lagi pertanyaan buat netizen. Kenapa Polami ngomong Prancis? Prancisnya. Perancisnya. Oh, empoknya si Tarmi ngomong begini katanya. Saya di sono lagi nyangin aqua. Mari-mari pabrik saya dibongkarin orang kata dia. Langsung empoknya si Tarmi ninggal. Langsung itu empoknya si Tarmi katanya ngomong bahasanya mah katanya. Empoknya dia punya empok. Di sono Punya dia empok? lagi kerja, iya langsung pabriknya dibongkarin katanya. Ya, ini Langsung saya pergi ke sono kata saya begini. Itu empoknya si Tarmi namanya Empok Gabu katanya. Empok Gabu katanya. Empok Gabu, Empok Gabu, kata Empok Gabu lagi kerja ya, iya kata dia. Empok Gabu, empoknya si Tarmi, murun. Prancis. Iya, yang ngomong bahasa Cina-Cina itu katanya. Oh, berarti ngomong Prancis Prancis itu. Empoknya si Tarmi, empoknya. Dia punya empok. Si Lima, gala si Ida, baru di sono. Kan tadinya si Ida di sono, si Lima di sono, si Ambu-Ambu di sono, Jawa ke Keturunannya. Lah si Tika di sono, si Endri pada di sono lah, sekeliling Jawa pada di sono semua. Oh, jadi Jawa pada di sono semua tinggal. Lah si Masdi tinggal di sono, si Masdi. Si Masdi Nenek Ayu anaknya. Lah iya tinggal di sono si Masdi. Si Masna pada tinggal di sono Nenek Ayu. Udah grup Jawa semua sono katanya. Di sono. Pada grup Jawa. Lah saya mau ke sono. Oh, berarti itu jawabannya. Iya Jawa semua katanya di sono katanya kayak sabda. Jawabannya itu Prancis itu karena ada kisah cerita dia juga, Polami. Tahu bahasa Prancis Prancis saya kagak tahu dah itu mah. Kalau mulutnya mengok. Ah bahasa Prancis mulutnya mengok. Iya. Udah tahu zaman dulu orang dia udah pernah. Soalnya Polami yang di konten itu mulut lu mengok gitu. Udah tahu. Yang kemarin tuh ada videonya. Lah kalau mas saya mulutnya kagak mengok dia mah. Ngapa? Kalau mas saya mulutnya kagak pada mengok. Itu yang mulutnya mengok tahu siapa tahu. Nah, itu yang Prancis mempunyai si Tarmi, murun di sono. Iya, kemarin berarti punya Oh, nah. Tarmi itu orang Si Tarmi Prancis kali ya? Iya, si Tarmi iya, si Tarmi orang Prancis. Murun. Meren, boleh jadi. Kalau si Endri, kalau si Tika baru di sono. Encing kata baru di sono. Encing saya. Lah emponya si Tarmi mah orang Prancisnya. Kalau si Tarmi murun di sono. Ada pertanyaan netizen, kenapa Polami ngomong sampi? Ah sampi, Iya, kuda-kuda. iya. Udah tahu kuncinya kagak pada ada. Ah, itu pantun. Kalau kuncinya kagak ada. Bukan orang kunci ya. Itu pantun Polami. Lemarinya kagak pada ada. Sel-selannya gerbangnya kagak pada ada. Dulu Polami HP saya kemana sih? Kunci, mau kunci rumah, moron. Cari-cari kagak. Gua jadi batuk-batuk kan. Si Endri, moron baru di sono, si Tika. Garam si Tarmi, moron baru di sono. Segala si Masdi, kayaknya si Masdi baru tinggal di sono, moron si Masna. Baru tinggal di sono. Tahu dia kerja di sono bener dia kagak. Lah kan pada kerja di sono disuruh kerja lah lagi. Hah? Lah gua mau beli nasi. Iya, paling beli gua nasi. Kagak masak ya beli nasi. Iya, gua biarin kagak masak ya gua beli. Tapi dulu mah gua masak, kalau beli selagi beli selagi apa beli selagi. Dulu mah lagi belum di keramik saya masak di kayu. Masak Polami. Masak di kayu ngeringin. Pakai kuali-kuali nasinya. Langsung beli teri, beli minyak kelapa, merebus mie. Dulu mah iya saya masak dulu mah. Orang di keramik ya kagak masak saya. Iya, sekarang Polami di keramik ya. Gini iya tadinya pakai di keramik. Makasih sama Kak Yesi yang udah ngeramik rumahnya Polami gitu. Bilang makasih Kak Ya, Yesi. terima kasih ya. Kak Yesi, Kak Yesi, semoga sehat selalu, sehat selalu, gampang rezekinya, gampang rezekinya, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan segala urusannya, dijauhkan dari mana bahaya. Dijauhkan dari mana bahaya. Betul. Dan terima kasih buat orang yang udah ngasih baju, Dan terima kasih orang yang udah ngasih baju, celana, celana, kerudungan, kerudungan, sendal, sendal, barang-barang perabotan, barang-barang perabotan, kopinya, kopinya, baju Bali kita ini Polami. Iya baju Bali. Iya. Sama enggak itu mah. Kita anu, oke. Semoga kalian sehat-sehat selalu gitu. Ya, sehat-sehat selalu. Gampang rezekinya lagi. Gampang rezekinya. Dijauhkan dari mana bahaya. Dijauhkan dari mana bahaya. Apa yang didoakan di dunia. Apa yang didoakan di dunia. Semoga terkabulkan. Semoga terkabulkan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih gitu. Ya, Terima kasih yang udah kasih. penonton. Buat penonton juga nih, buat penonton. Terima kasih udah penonton gitu. Udah, terima kasih penonton. Yang udah like, yang udah like, yang udah komen, yang udah komen, yang udah support kita dan terima kasih yang udah bikin kita apa? Rame. Rame, bikin kita rame. Betul. Pokoknya sehat-sehat lah semuanya gitu ya. Iya. Sehat-sehat lah semuanya. Oh, ada burger Aldi Taher. Iya. Burger Aldi Taher. Punya panas. Apa? Terima kasih gitu. Iya, terima kasih. Ya, saya mau bakar. Dadah dulu dulu, dadah gitu. Dadah. Dadah. Saya mau bakarin anggur. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa like and subscribe ya teman-teman. Bagaimana kelanjutannya kita cerita-cerita, tanya-tanya sama Polami. Bye bye.